Rassa sasaṅgho anākulā ca kammantā, etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassaṅgaho anākulā ca kammantā, etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānaṃ anavajjāni kammāni, etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu, etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānaṃ kālena dhammasākacchā, etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāni saṭṭhāni nibbānasacchikiriyā ca, etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbaparajitā sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathāyaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, tayajja sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi so hoti suppamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Svākkhātassāva dassanasampadāya, yattha dhammā pahīnā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, tathūpapajjeva vippamuttaro ca, disāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā, abhabbo so tassa paṭighātāya, abhabbatā diṭṭhapadassa sutā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse, paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ, dhammavaraṃ adesayi, idampi nibbānagāmiṃ phalaṃ nihitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vasitā, dīghā vā ye mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyukapakkhi manubrūhaye, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatatiṭṭhimānā, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Virūpakkhe me mettaṃ mettaṃ, erāpathehi me sabbabhayabhūtehi me mettaṃ mettaṃ, kaṇhakuthamakkehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ, dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ, bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbabhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtasīhaṃ. Namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Tikkhaṇḍaparittaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Yatohaṃ bhagini ariyajātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca maṃ jīvikāvoropena, tena sotthī te hotu sotthī gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthī te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthī te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthī te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva patiṭṭhanupasamādaṃ. Etena saccavajjena sotthī te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ Pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogō sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhito, sappurisasūke devā santi manti vuccare santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahasate dvañcate mātā pitā ca nikkhantā jātivedaṃ paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ mārāsabhaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇo hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe kotthiyyo bhaddekarattho moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mahāso anātaro kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāne guṇagaṇyo puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī. Ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ sesā pākārasaṇṭhitā. Nānāparaññasamuṭṭhitā dhammapākāre vasato me sakiccena. Sammāsambuddhapañjare dhammapākārasaṅgete vasato me sakiccena. Sammāsambuddhapañjare vātapittādisañjātā upaddavā asesā vinayantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jirasaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapañjaragāthā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājakaṇṭe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kāmacāritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ uddisesena sassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittitaṃ rasaṃ ambilalavā ceva sabbabhayāti vinassantu ekadā vīti catu pañca satattatiṇṇaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantassā āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hontu devo sukhī tathā jīvitadānaṃ ca yo dattā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ neseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ niccayaṃ samparāyaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānāvaraṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissavi jayo niṭṭhito siridhitimatitejosayassiddhi mahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyā vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, sabbasiriṃ mahiṃ hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Atthi loke sīlaguṇo soceyyaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ charitvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyasahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā paṭikkama. Pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce mahaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsā udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Yo so bhagavā samatiṃsapāramiyo pūretvā sabbakilese pañcitvā anuttaro sammāsambodhiṃ abhisambuddho devā namati devo, sakkā namati sakko, brahmā namati brahmā, lokanātho bhagavatā kīrti karayati bhagavāti. Rattamano so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā sugato sugato vata so bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā iti lokavidū lokavidū vata so bhagavā lokavidaṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokavidaṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā iti anuttaro anuttaro vata so bhagavā anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ sirasā vadāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi purisadammasārathi purisadammasārathi vata so bhagavā Purisadammasārathi saraṇaṃ gacchāmi. Purisadammasārathi sirasā namāmi. Saddhammo vajirapākāro so bhagavā itipi. Satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Arahaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sirasā dhammaṃ satthā devamanussānaṃ sirasā namāmi. Dhammo vajirapākāro so bhagavā. Buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Dhammo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dhammo vajirapākāro so bhagavā itipi. Vataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vataṃ sirasā namāmi. Jayapākāraṃ niṭṭhitaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbe pāṇino. Hontu sabbapāṇino. Ettāvatā ca sabbaṃ sampadaṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisavācaraṇasampanno, so seṭṭho devapati devatātito, ariyo rattimābhāti candimā sannaddho. Khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyamaparamā lābhā, santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ญาติโยม ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังการสาธยายพระพุทธมนต์ เป็นบทมนต์ บทสำคัญสำคัญขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้แสดงเป็นพระสูตร ได้เทศน์เทศนาไว้ในสมัยครั้งพุทธกาล สถานที่ต่างๆ ที่ไปชนะมาร ไปหื้อผู้คนหลงผิดเข้าใจถูกต้อง หื้อผู้คนได้อยู่ดีมีสุข สุขวันหวั่นใจ ฝนแล้งแห้งขอดที่ไหน พระองค์ก็ทำหื้อฝนตกชุ่มเย็นให้เกิดขึ้น โดยน้ำพระพุทธมนต์ โดยพุทธานุภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยคุณของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ได้สาธยายมนต์ให้แก่ญาติโยมท่านสาธุชนจบไปเป็นการปริโยสารเรียบร้อยแล้วเน้อ ต่อไปก็เหลือเวลา 5 นาที ญาติโยมก็จะได้หื้อปอนแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ปอนกัณฑ์เทศน์ ปอนน้ำพระพุทธมนต์ ปอนน้ำมนต์ต่างๆ หื้อญาติโยมได้อยู่ดีมีสุขมีโชคเปใจเป็นลำดับต่อไป Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.